Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 46, versikulo 1. Ti Dios ti kamang ken pigsa tayo, si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Siya tinang make-up ka ni Manang Moy Derabi Isa na nga ba kiti beauty contest? Kasta ka di? Oh, apa kasta saan ka naragsak a beauty queen ni Manang mo? Nakalititay mo tarupam. Kasano, ikumparadak manan ka ni manang ko. Apay kano asa anak anapintas. Apay kano alugpap ti agong ko, etc. etc. Sige, katawaan nakpay. Insultuan nakmutan. Sana bale, tanasing singpet kamot ngam ni Manang mo. Umanay mo't siguro dahito apa konsuelo kang ka. Okay, come on. Cheer up. Apay, napanam. Apay nga itakalaang ha, Mary. Napanak lang nagpaserok city project ko, manang. Agluto kan. Si kakumamot ton adapay aramidak a project ko. Sige, agreklamo ka tay pulong ka kinidati. Apay nga tana nga ba ka iti beauty contest? Idinto ta nagsadot kamot iti balay. Kayat mo, ipatrabahom amin kanya. Gaputa na pintasak. O ala, ingkagluton. Makauma kayo. Ar-aramidon dakmuton at agabo dito balay. Anay ko. Inayadan ba't ang agasan ti sugat ko dito'y rupak? Apay ayang ngamin asaan mo amaliklikan ti gulo. Pirjam day tarupang. Gaganga iti gwapo Pagiin nagawan dagiti chicks. Naamuan dagiti boyfriend da. Day taket. Anay ko. Anya kayo matan manang. Kanayon ka kasta. Pumangit kan Di yu pigsan ti agsaw. Mangag ni daddy. Sermunan naktumanen. Nasaya at numangag na, tapnoong tan na ka. Daddy, adto yan ti kanon nyo. Ne, intuludan nakpailaan. Umayak la kuman mga ni di kusina. Mga maulaw kayong tumanan. Malay, iparabaw mo lang hindi talamisaan. Ta siya kuntimangan. Daddy, Kita umday ta trophy ni Manang mo at Jenny. Isumanan tinapili kas beauty queen dito lugar tayo. Daddy, anak dak ka di ka ni Mami? Mary, anya aglase ti saludsod day ta. Ngamin, kada kami nga kakabsat. Siyaklaong ti pangit. Saan ka ngagsaw iti kasta, Mary? Apay kumapagtuwa-tuwaam no anak da kay ti day di mamim. Karupropam day di mamim. Nakitam ka din ti ladawan na. Siyak samot ngamin ti makagapo. No apay anatay idi niya naknak ni Mami. Saan ngagpayso day ta? Saan mo apanunutan na kasta ti napasamag? At ta sakit day di mamim iti puso. Kat idi pinagpili dagiti doktor no asino kada kayo agbiag. Sika ti pinili ng agbiag. Kasta ka di, Daddy? Kinsan mo apanunutan na nalaat ka? Karuprupam day di mamim. Tandaanam kumaday ta. Anya ngay. Nakamulagat kamatlat taditan. No nakaluto kan, ingka ituludan ti kanan ni Daddy ijay silid na. Inikakon, senyorita. Tagkusilap pa'y.
Day talag cellphone tar aramidom. Mary! Mary! Apay manong, Yawatan nakman iti danom. nagasidag mo ti pangalaan nyo iti danom. Di mo makita ya, limtag ti rupak. Makapag nakamot Ingkakit din. Nalami is adanom te kayat ko. Daddy, naipusan ti katas ni baby. Mabalin ka di ti umutang pay lakada kayo. Apay, saan ka di nga gipaw-paw ita amana? Ay, Kunak man nukalpasan ang makapan iti Dubai, kat agipaw iti kasapulan ni baby. Saan ka di adayta tinagsaritaan niyo? awanen komunikasyon mi. Anya? Panagkunak. Addan sa bali a babae iti biyag na. Siyaklatan ti mangisaksakad iti panagdakkal ni baby. No dimngag ka kumalhang kadag iti pamagbagak iti. Ngaganad ka kadag iti lalaki. Ngagadal ka na imbag. Saan kumakasta tinagpanagam? Ngam inun-unam tumot ngamin tinakirelasyon. Uy, friend, tara Sam. Ang mga numala daw tan iti training ta. Nabanno ka nagtrabaho iti balay mi. Iso sa anak sana makapagna. Isumot lagam anala daw ka Tapi nagtrabaho da ka man ng dagiti senyorito. Ken senyorita kakabsat mo. Diyak kumakayat apanawan ni daddy. Yes ko namon iti nabayagan nga bagbagakan ka. O sige, go. Okay, mapantapay mo't agpakada iti trainer ta Jenny, nang katugaw ka matlatta ditoy. Ta, anya ko matikayat mo nga ramidak. Ingka kumamat agluto Your oray mo kadimanen kan ni Mary? Hay, madadaal dagiti ka man manicure ako ko. Kan may sa, masadutak at umakder. Kasanon ti biyagyo, no awan ni Mary dito'y balay. Tapapanan na. Mauman to kada kayo. Ay nasaan nga agbyag no pumanaw dito'y balay dayja ang babae. Ay, pudno gayam ti ipulpulong na nga aramiden nyo akatulong dito'y bukod na ang balay. Siyak a beauty queen, paglinisam. Sana mapasamak data. Awan serbiti kina beauty queen mo no sadot kamat. Ay na, nagsaudi single mother. Anya? Amukon, insukat na kadya ama ti anak mo. Nabasak ijay Facebook. Anya? Awanan ti may sikretong kanyak. Chismosa. Iso asaan nakakal kalabanan manang. Amukon ti background mo. Mary! Ayan mo! Mary! Adda ijay silid ni daddy. Ayaw pa man. Mabisina kon. Ay na, sursuruam ti agluto. Tapanag ko na, pumanawan ni Mary. Anya? Agpakpakadakin ni daddy. Kuna na siguro. Nalaka, ti umadayo. Palubusan dak apumanaw daddy. Kayat ko apanagnakan ka dagiti kakabsat ko akabaalak ti agbyag, iti bukod ko akabaalan. Mary, di ka kaya't apalo Pangaasi yu daddy, tapalubusan dak. Ado dagiti pa nagakayat ko amadiscobre. Amok, mabalinak ng agbaligi. Oy Mary, sakbay apumanaw ka. Mabalin ka ding agluto ka pay. Nagturad ka mata na pumanaw, Mary? Di mo ka di amo anarigat ti umadayo iti pamilya? Nakapagdesisyon akon. Agluto ka pa'y nga rod. Nakatugaw kayo lang dita. Apaya saan kayong agluto? Anya, klase asong patay ta. Ipulong ka kini daddy. Oy, si ka Mary agruam ka na. Mapana kon. Na, Nagtangsitan. hoy, agsubli ka dito'y Mary. Bayamon. Agsublin tumot ang inton agrigatan. Oh, girl. Pwede ka matagtagali. Mahom-hom si kaksan. Anya? At dato pa lang dito bus? Mahom-homesick ka? Itap lang amin nga umadayo. Ay na, mayroam ka to. Ano ti mapasamak iti biyag mo na daka lang iti palayo? Kontento ka kadilaan nga na para luto, ken para dalos dagiti kakabsat mo? Ay, saan Kayat ko ti bumatnang. O, matlagayam. Saan na mapasamak dayta na og talinoid ka iti balayo? Mamati ka kanya. Atay tanti konduktor. Alan, isagana mo ti pamasahem. Nalpasa ko na nagdalos.
Si kamoten ti agluto, Jenny. Apay, nakita mo na nagluto Apay akas ta ti sungbat mo. Mano tayo dito'y balay. Isungag ti tinulong tayo iti trabaho. Amo mat asa anak na iruam ngagtrabaho. Idi dayta. Idi addapay laang dito'y balay ni Mary. Ngam ita taawanan. Nasken asursurwam ti agtrabaho. Oh, apay ati malikod ka. Agluto ka. Mapanak makipangan ijay ayan ti barkadak. Makaammo kayo iti biyagyo. Awan serbiti kinapintas na. Tawan mo't modo na. Adonis, apa saan ka matan nga awit dito'y balay? Daddy, saan ako nga ubing abasit? Agawid ang ano kayat ko? Mariribo ka naklaing. Tadamag ko sa bali manan ti babae nga ikabkabalay mo. Ni Daddy mat. Saan arumbang apakariribukan nyo day tabanag? Baruak. Gagangay lang day ta. Adonis, saan arumbang nga naduma-duma ababa iti ikabkabalay mo? No nauma ka, panawam latan. Anya ngay nga rod, kat gwapo mo tayo anak yo. Imalak ka na kayo, Daddy. Kun may sa, babae mo dagiti umasidag kanyo. Narigat mo't ano sakti umadayo. Sabali nga na talaga ti gwapuan niya, Daddy. May salaan ti babae nga inayat ko. Awan ti sabali, no saan aday di mami yo. Diyak pinagay-ayaman dagiti babae akas itar aramidam ita. Isungay sardang mo day tangar aramidam, Adonis. Saan nga aramid ti Kristiyano day ta? Oh, girl. Manunatawon ti napalabas. Nagbaligi ka itan iti biyag mo. At bukod mo ang pamilya. Kin dakalan ti balay mo. Oh, kita am na ita abaligin. Imbag raket din. Ta sa anak unay anak pintas, akas kadagiti kakabsat ko. Sa anak ko maanaadan iti karit, iti biyag. Kumusta mat nga tandag iti kakabsat mo, girl? Ni Jenny, a beauty queen ni Jay Lugario. Ken, di kabsat mo a single mom. Agawid ak ijay lugar mi, tapno bisitak ida. Kan kang lunaan na, tapno mapan ko aywanan ni daddy. Amumutan, lakayan, iso nga adun ti sa gubanit na. Ay na, naimbaglakit din tasan kalata nagbalbaliw. Si kalata ti sigod a Mary ana amok. Dagiti nyamin daduma nga amok. Gaputa adun ti kwartada, gaputa nagbaligid iti biyag. Ay, malipatan dan ti pamilyada. Apay ko mga aramidak day tangay. Talyawak data, dagiti naganak kan kakabsat ko. Uray anya pa'y ti baligi ang magunod ko. Mary, anak, maragsak anak. Ta sa alangan nga iti telepono ti pagsarsaritaan ta. Wan a daddy, nawaya itan ti oras kan panawon ko nga umay mang bisita kada kayo. Tasyak itan ti head iti opisina mi. Kasta ka de. Naipromote ak daddy. Isa ka na yun kayo na mabisita. Wan gayam, ado ti ginatang ko apara kada kayo. Kan, adamot tan wheelchair yo. Maragsak anak ko. Laglagi pa, kasapulan mo dagiti kakabsat mo ti tulong. Ni Jennifer, nakakaas iti panagbiag na. Kalpasan na simurot iti irresponsable a lalaki. Kasta ka di, daddy? Tulungam ko maida, anak ko. Ni manong mo nga, Adonis. Nakabalot ita. Gaputa indarum dagiti babae alino ko na. Kanayon ko nga ibagbagakan ko na adi nalukwan dagiti babae. Ngamsan apulos adimngag. Bayan nyo, tapno masuruan iti leksyon. Barang iti daytapan na kaibalod na, isumot tan timang pabaliw kan kwa na.
Ay, imbag ka pa'y ading ko, mayat tibiyag mo ita. Ay, agrigrigat sa langan tibiyag ko, agingat bumaketak. Saan ka ngagsao iti kasta, manang? Tulungan kayo. Agyaman na kading ko. Saan ka amadanagan? Tas siyak ti mga yuwan ka ni daddy. Di mo ko mabaybayan ni daddy, manang. Kat ituloy kayo asuportaran, uray anya pa'y ti mapaspasamak. No addaman dagiti banag itibiyag tayo, asan tayo ang magustuhan? Saan apanno sa ti Diyos dayta kada tayo? No di ket wagas na laeng, tapno ad-addapay at tumibker ti pamati tayo ken kuana. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.